Our Mass presider for today is Reverend Father Michael Kirby Laugo. Please all stand. Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Kabugtoan nga pag-andam naton pagsaurog hini santos nga buhat, panumduma ug pagbasol kita anay han aton mga sala. Nagtutugan ako ha Makagagahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako han hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasubaya. Tungod han akon sala, han akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangangamay ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoy kita han Makagagahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Amen. Ikaw nga nahigko aton Dios Amay, kaluy-i kami. Ikaw nga nahigko aton Dios Amay, kaluy-i kami. Kay Kapisan Santusi, an iya kaasi, ikaw nga Jesu-Cristo, an Espiritu Santo, himaya, an Dios nga Amay, himaya sa Dios. Himaya sa Dios, kaligtasan. Himaya sa Dios, kaligtasan. Himaya sa Dios, Mag-ampo kita. O Dios, magburuhat ug magtaralwas han katawhan, kay imo man kaburut-on an pagkahimo nga tawo han imo pulong dida han tiyan ni Maria, Birhen sa gihapon. Sidlati nga mapahuangoron an amon mga pag-ampo, base han imo bugtong nga Anak, nga umangbit han amon tawhanon nga kinaiya, magdara ha amon ngada ha pag-angbit han diosnon nga kinabuhi niya, nga upod ha imo nga Espiritu Santo, buhi ug nagahadi, Dios sa dayon nga katuigan. Amen. Pagbasa tikang han basahan. Pagbasa, kinuha dida han basahan han Genesis. Gintawag ni Jacob an iya mga anak nga kalalakin-an ngan ginsiring, Pag-alirong ngan pamati kamo, mga anak ni Jacob, pamati kan Israel nga iyo amay. Juda, pagdadayawon ka han imo kabugtoan. Kinakaptan mo ha liog an imo mga kaaway. May hukbo ha imo atubangan an imo kabugtoan. Sugad hin leon, hin leon hi Juda, nga napatay han iya nagtutukob ngan nabalik ngadto han iya kahuwayan. Ngan didto naunat ngan naluog. Waray gud nagpapasipara hin pagsamok ha iya. Kakaptan ni Juda an hadianon nga tungkod, ngan dayuday maghahadi an iya mga tulin. Magdadara ha iya hin halad an kalasoran, ngan mayukbo hin pagsugot ha iya atubangan. An pulong han Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio, An iyo baton. Maglulurab an katadongan ha iya panahon, ngan an hingpit nga kamurayaw waray katapusan. Santos nga Ebanghelyo sumala kan Mateo. Paghimayaon ikaw, Ginoo. An basahan han katulinan ni Jesu-Cristo nga anak ni David, nga anak ni Abraham. Nagin amay hi Abraham hi Isaac, hi Isaac an amay ni Jacob, hi Jacob an amay ni Juda ngan han iya mga kabugtoan. Nagin amay hi Juda ni Fares ngan Zara, ngan iroy amo hi Tamar. Nagin amay hi Fares ni Esrom, hi Esrom an amay ni Aram, hi Aram an amay ni Aminadab. Nagin amay hi Aminadab ni Naason, hi Naason an amay ni Salmon, hi Salmon an amay ni Boaz, ngan iroy amo hi Rahab. Nagin amay hi Boaz ni Obed, ngan iroy amo hi Ruth. Nagin amay hi Obed ni Jesse, hi Jesse an amay ni Hadi David. Nagin amay hi David ni Solomon, ngan iroy amo an nagin asawa anay ni Urias. Nagin amay hi Solomon ni Rehoboam, hi Rehoboam an amay ni Abia, hi Abia an amay ni Asaph. Nagin amay hi Asaph ni Josaphat, hi Josaphat an amay ni Joram, hi Joram an amay ni Uzias. Nagin amay hi Uzias ni Joatam, hi Joatam an amay ni Acaz, hi Acaz an amay ni Ezekias. Nagin amay hi Ezekias ni Manases, hi Manases an amay ni Amon, hi Amon an amay ni Josias. Nagin amay hi Josias ni Jeconias ngan an iya mga kabugtoan han panahon han pagkabihag ha Babilonia. Katapos han pagkabihag ha Babilonia, nagin amay hi Jeconias ni Salatiel, hi Salatiel an amay ni Zorobabel, hi Zorobabel an amay ni Abiud. Nagin amay hi Abiud ni Eliakim, hi Eliakim an amay ni Azor, hi Azor an amay ni Sadok. Nagin amay hi Sadok ni Akim, hi Akim an amay ni Eliud, hi Eliud an amay ni Eleazar. Nagin amay hi Eleazar ni Matan, hi Matan an amay ni Jacob, hi Jacob an amay ni Jose, an bana ni Maria, nga tikang ha iya natawo hi Jesus nga ginngangaranan nga Mesiyas. Kon sugad an ngatanan nga katulinan tikang kan Abraham ngadto kan David, maabot hin 14 nga katulinan. Tikang kan David ngadto han pagkabihag ha Babilonia, 14 nga katulinan. Tikang ha Babilonia ngadto han Mesiyas, 14 nga katulinan. Kabugtoan, an maupay nga sumat para han aton katalwasan. Pagdayawon ka, Kristo. Mahigugma nga kabugtoan, bugto sa Dios, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Amen, Padre. Of the many names we heard in our gospel for today, how many could you remember? Pira an iyo nahinumduman han kadamo nga mga ngaran nga aton ginbatian? Han iba ngani, baga yana la naton, no, nababatian kon naabot an ikaduha nga adlaw han Misa de Gallo, because we know that every second day of the Misa de Gallo, December 17, amo ini iton ebanghelyo nga ginpoproklamar, no? Amo ini iton ebanghelyo nga ginsusumat ha aton. And this is all about the genealogy of Jesus, an katulinan, an lista han katulinan han aton Ginoo, the human ancestry of Jesus. And, my dear friends, we read this gospel, the genealogy of Jesus, year after year, and we have to hear these names year after year to remind us that Jesus, who is truly God, and an aton Dios, no, nga matuod nga Ginoo, nahimo hiya nga tawo, no? He became truly man because, like each one of us, sugad han kada usa ha aton, kinanhi kita ha kalibutan, natawo kita dinhi ha kalibutan, pinaagi hin usa nga pamilya. And ini nga listahan han mga katulinan han aton Dios, pruweba ini, no? This is a proof that Jesus is a true God and true man. Because again, waray tawo nga kinanhi ha kalibutan out of nowhere, no? Dear friends, Jesus, the Son of God, became part of a human family. Ngan amo ini naton mahisabtan, ano, siring ko, hi Cristo, pwede hiya, ano, kay tungod nga matuod nga Dios hiya, pwede hiya kinanhi ha kalibutan ha iba nga pamaagi. Pero ginpili han Dios nga mahinganhi ha kalibutan pagpamatuod nga hiya usa nga tawo gihapon sugad ha aton pinaagi hin usa nga pamilya. He did not just come down from heaven. Jesus did not just appear on earth nga diri la tigdaay, no, an iya pagkanhi ha kalibutan. When Jesus became man, He entered the world in the same manner nga hi kita nahinganhi gihapon ha kalibutan. And how Jesus entered this world? Through human family. So, mga kabugtoan, yana nga adlaw, mahinumduman naton, no, nga ini nga lista han mga ngaran, katulinan han aton Dios, pagpamatuod nga hi Cristo, tinuod nga tawo, matuod nga tawo, and by becoming part of a human family, Jesus reminds us today the importance and value of family. Nga ha mga mata hiton Dios, iton pamilya, importante kaupay. Kay an pagkanhi ni Cristo ha kalibutan, amo ini an syahan nga institusyon nga ginpabaraan han aton Dios. Sa aton babalikon, ano, ini nga mga lista han katulinan han aton Dios, makita naton, mga kabugtoan, ano, nga kon waray ini hi Cristo matawo, dida ini nga katulinan, ini nga mga ngaran, ini nga mga lista, this list would have just been a list of wicked people, magraot nga mga tawo. Because, in fact, an mga ngaran dinhi, diri tanan ha ira matadong, diri tanan ha ira mag-upay, no? For example, gin-mention an ngaran ni Tamar, gin-mention an ngaran ni Urias, no? Ini nga mga tawo, magpakasasala, hi David, nakada, no? Pero bisan ha luyo han ira pagkamakasasala, bisan ha luyo han diri pagigin perpekto, ini nga mga tawo, ginpili na gihap han Dios nga mahitawo dida hini nga katulinan. Sanglit siring ko, an syahan nga institusyon nga ginbaraan han Dios an pagkanhi niya kalibutan, waray lain kun diri an pamilya. Sanglit pagpahinumdom ini ha aton ngatanan nga an pamilya importante kaupay, no? Labi na gud ha mga mata hiton aton Dios. Sanglit yana ipakiana naton, ano, kon ha paunano nga paagi aton ginpapabaraan hiton aton pamilya. Because hi Cristo, you know, han iya pagkanhi ha kalibutan, an istorya han Pasko actually, it is also a story of, you know, family. Istorya han pamilya. Kay hi Cristo, han nakadto hiya ha langit, may-ada niya pamilya. An Amay, hiya, ngan an Espiritu Santo. Han pagkanhi niya ha kalibutan, nakada hi Maria ngan hi Jose. So, iton Christmas is all about family, no? Sanglit, siring ko, ipakiana naton nga ginuunanhon naton pagpabaraan hiton aton mga pamilya. Kay yana, hinay-hinay, iton pamilya, no, instead nga napapabaraan, ano natatabo, napapanulayan lugod, no? Kay ano man, kay kadamo pamilya yana iton nagkakaburublag, damo pamilya yana iton nagkakabahin-bahin, no? Tungod hiton awa, tungod hiton away, no? Tungod hiton damo na nga mga butang nga kon kay ano, nagkakaburublag. O iton iba, damo iton mga diri kinasal, no? Ngan, of course, usa nga pamaagi siguro, ano, para mapaparaan an pamilya, given na la dito iton pag-ampo, no? Kag diri ako ma-mention na about prayer because I think that's the primary duty gihapon hiton pamilya, agod mapabaraan iton pag-ampo, an pagsimba, an pag-ampo han Santos nga Rosario, ini nga tanan, no? Importante gud ini. Kay hinumdom ako nga dako nga kontribusyon han akon bokasyon han pagkapadi, an kada alas 6 nga pagrorosaryo, no? Kay han amon panahon, diri na pareho yana, alas 6 na, kinahanglan na kay panimalay, di ba? Amo tanan nila. Di ka pwede maglinakad kon alas 6 na hiton gab-i. Adto ka magsulod hiton balay, magrorosaryo. Yana, iton kabataan, iba na. Alas 6 hin gab-i, amo iton diri garawas, di ba? Amo iton garawas, ano? Kamo, kabataan, di ba? Amo iton garawas, lalakad alas 6 hin gab-i, adto ka magawas, adto ka Pasig, no? Nauli kamo, tabis na. Amo iton lalakad han kabataan yana, di ba? Nahinumdom ako alas 6, adto na ha balay, magrorosaryo, ngan labi na gud kon nabisita iton bisitadora, no? An Miraculous Medal, amo iton bibisita didto ha amon, nagbabalay-balay iton, kada suna-suna, halos kada, at least kada semana, nabibisita kami ha balay. So, ako ginpapakarawat iton ha akon lola, ni nanay, ako ginpapakarawat, no, nga Ave Maria Purisima, ako iton pagkukuan. Tapos, amin pagka routine, no, iton gab-i, nag-aampo, nagrorosaryo, no? Sakit, numero uno gud, iton pag-ampo, importante labi na pamilya. Pero, para akon, ano, siguro one thing na makakabulig para ha aton nga mapabaraan iton pamilya is the, ano tawag ini, no? Ining pagrespeto ba, no? Respect. Hopefully, ma-redeem ini, no? Mabalik ini ngada hiton tagsa-tagsa nga pamilya. Ano it siring nga respeto? Of course, very basic ini, ano, respeto. Kay usahay iton kabataan nila, labi na iton kabataan, iton new breed, no? New generation nila, waray na gud mga respeto. Kay ano man? Because, akon la ini observation iton kabataan, no? Ada ko nga youth, modesty aside, no? I'm working as the youth director and also in the seminary. So, nahandle ako mga kabataan. One common observation ko hiton mga kabataan, yana nga generation, iton mga bag-o, katubo yana, no? Usa nga akon observation is that our young people nowadays, nawawara an respeto because they are so much entitled, no? Because of entitlement, no? Ano it entitlement? Ito ba nga, pirmi nira may siring nga may katungod ko. Pananglitan, masiring iton kag-anak nga inin, amo la ini iton akon kaya ihatag ha imo, no? Sugad la ini. Masiring iton bata, diri, dugangi, kay ano man, kay ato nga eskwela ha Tacloban, no? Hirayo, napasahe pa ako, ma-snack pa ako, may aragkutan pa, dugangi tak balon. Katuyo mo man la ako gipaeskwela ha Tacloban, di ba? Or masiring nga nanay, paliti ako bag-o nga cellphone. Kay iton akon mga classmate, nagpaka-cellphone na, paliti gihap ako, no? Touchscreen gihapon, kay touchscreen iton ira. Katuyo man la magpaeskwela. Paliti ako laptop, di ba? Pero may mga katungod iton kabataan, masiring nga, ay, pagsugoa yana, ay, pagsugoa yana, kay ano man, kay nag-iistudyo ako, di ba? Or, di pwede sugoon ha balay, kay damo kapoy ako ha eskwelahan, di ba? Amo ito it rason, di ba? Amo ito kabataan, they are so much entitled. Diri pwede busaan, diri pwede na busaan iton kabataan. Di ba? Kay ano man, busaan mo ngani, sayop mo pa. Amo problema yana, no? Amo problema yana. Diri pwede yaknan, diri pwede koreksyonan, diri nimo pwede baga pagdisiplinahon, kay sala niya. Ito nira rason, kay katuyo mo man la an anak, di ba? Waray man magpili nga matawo dinhi ha kalibutan. Sanglit pabayi la tak karuyag, di ba? Sanglit para ako, diri la gud, no? Diri gud madara ha akon, no? Diri gud madara, mao pila la waray magin amay. Aw, yana, sa seminaryo, sanglit maaram hira, no? Magin kakatara hira hin kuan, no? Mas mauisog ha ira. Amo ito kaya, an kabataan nira, very entitled, no? Nawawarayan hin respeto, Hiton kag anak. Sanglit kamo nga kabataan nga ano ba, no? Buhaton ito niyo ito entitlement. Nga, ay, ikaw po siya, katungod na ini. Kay katuyo ani kami, kay tuyo amin, diri ito na siya, no? Disiplinahon ngani kamo para diri kaupayan. And of course, an pamilya, ada gihapon. The same manner, an kag-anak, kinahanglan gihapon magdisiplina, no? Or magrespeto gihapon hiton ira mga anak. Kon nakita ka it imo anak, amo la it kapas, it iya kapas, no? Kutob la dida, ada kay respetuhay, no? Ay pagpirit kon diri kaya. Kay ito, di ba, amo it pressure, no? Damo ito pagka an kabataan nila, labi na sa kabataan, madali ma-depress, anxiety, et cetera, et cetera. Kay, amo gud ito, no? Ini na, usahay, amo gud to respect also, no? The capacity ng bata, labi na po, kay iba na it panahon yana, the mga kabataan, labi na in terms of academics, no? Tapos kabataan, mga hugya mga eskwela, hugya mga estudyo. Sanglit, mga, ano man, basiyo, no? Basiyo hunahuna. Sanglit, wala tayo, kay, ano, like, may pagkariba ng diri kaya, di ba? Kay nagbubutangan na nila too much pressure ha ira, ada kay they easily give up. Yan, kan kanay man itong sala, sala gud kag anak, no? Sala gud kag anak, kay ano man, because yana nga panahon, we pampered so much, no, our young people, no? Tinaura kato nga mga kabataan niya. Sanglit, ginagabalyo hini, ada kay, amo ito. Iti la nga kakurian, they easily give up. So, again, the point, my friends, my brothers and sisters, no? Nga, tungod nga an pagkanhi ni Cristo ha kalibutan, pamilya gud an iya syahan, no, nga ginulputan, pinaagi hini nga istorya, an iya mga katulinan, no, nagpamatuod nga tinuod niya nga tawo, hinaot unta an tagsa-tagsa naton nga pamilya, magin sugad han pamilya han Dios, no, mapabaraan gihapon naton. Ngan labi na gud, labaw han ngatanan, madara naton an aton tagsa-tagsa nga mga pamilya ngadto han pamilya ni Jesus, madara naton ngadto han aton Ginoo. Amen. Alay, pagkatigaw, hinigugma nga kabugtoan, pag-andam naton an aton kalugaringon para hit Pasko, pangayo kita hin bulig sa Dios, an Ginoo han kasaysayan han kalibutan ug an katalwasan han tawo. Ha kada pangamuyo hini nga Pasko, Ginoo, pamatii an imo bungto. Salamat. Tungod han santos nga simbahan, nga ha iya padayon nga pagpasamwak ug pagsaksi han maupay nga sumat, iya ipahayag an katukiban ug an bug-os nga kamatuoran ha kadam-an, mag-ampo kita han Ginoo. Tungod hadton mga nagdudumara han nasod Pilipinhon, nga an lamrag han kamatuoran ngan an pagdasig han kaupayan, mag-aga sa ira kanunay dida han ira tagsa nga kinabuhi ug pagserbisyo, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, pamatia an imo bungto. Tungod han ngatanan nga mga kablas ug nagkikinahanglan nga makaplagan nira an paghigugma han Ginoo, dida han panginano ug panimangno ha ira han ira igkasi-tawo ngan igkasi-Kristiyano, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, pamatia an imo bungto. Tungod han aton mga katigurangan ha kinabuhi ug ha pagtuo, makamarawat hira hin imo nga pagtahod ug pagtagad tungod han ira mga panlimbasog para han aton kabuwason ug kaupayan, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, pamatia an imo bungto. Tungod ha aton ngatanan nga nagkakatikirok yana, nga magmadinasigon kita ha pagsaksi han kamatuoran han katalwasan dida kan Cristo, ngan ha pagpaanggid han iya mga sugpo ug tutdo, mag-ampo kita han Ginoo. Ginoo, pamatia an imo bungto. Ini ngatanan amon ginpapangayo pinaagi kan Kristo nga amon Ginoo. Ang kanan. Sister Marga. Kabugtoan, mag-ampo kamo nga ini akon iyo sakripisyo karawaton kan Dios Amay Makagagahom ngatanan. Karawata, Ginoo, an mga halad tikang ha imo mga kamot, ha pagdayeg han mga halad, kapulosan, an kaupayan han bug-os nga simbahan. Santos nga Ginoo, an mga halad ha imo simbahan, ngan pinaagi hini nga makaarambot nga misteryo, igpakatapos kami hin pagkarawat han langit nga pagdaop, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Binabayaw namon ngadto han Ginoo. Magpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Angay, sadang hiya pasalamatan. Amay makagarahum, Amay sadang gud, magpasalamat kami ha imo pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. An iya tiarabot nga pagkain ginpasangyaw an tanan nga manaragna, nagkukulya dida han tiyan han Birhen nga Heroe, nga puno han diri maiasoy nga gugma. Iginmantanan ni Juan nga Baragunan, ngan iginpakilala dida an iya pag-abot. Pinapaglipay kami niya samtang nag-aandam kami hin pagsaurog han iya pagkatawo. Basi dida han iya pag-abot, kumita hiya nga namumulat kami nga may nampuon nga nagdadayon ha iya nga malipayon, sanglit upod han hukpo han kaangheles han langit. Pag-aawitan namon an imo himaya, dida han waray hunong nga pagserbi. Santos ka gayod, Ginoo, karabot han tanan nga kahilambitan, sanglit nangangamuyo kami nga palusad mo an imo Espiritu, basi santuson an iya mga halad, ngan tungod ha amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Sa naitugyan han kamatayon, kalugaringon, kinuha an tinapay, ngan nagpasalamat ha imo, ginpinitpinit, hinatag niya ha iya mga tinun-an, nagsiring, Karawta niyo, ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutugyan tungod ha iyo. Sugad man, kahuman han panihapon, nga kinuha an kalis, nga nagpasalamat liwat ha imo, ihinatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karaya niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon dugo, an dugo han bag-o waray pagkapapas nga ginsaangan, nga ig-uula tungod ha iyo ngan han tanan nga mga tawo basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. Ihindugan ta an misteryo han pagtuo. Cristo namatay, hi Cristo nabanhaw, Cristo, hi Cristo, mabalik na. Hi Cristo namatay, hi Cristo nabanhaw, hi Cristo, hi Cristo, mabalik na. Ha pagdumdum han iya kamatayon ngan pagkabanhaw, amon ginahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug ilimnan han kaluwasan, pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamayo kami ha imo, nga kami nga tanan nga nagsasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan himpita hiya han imo paghigugmaay, upod kan Leo, amon Papa, ug kan John, amon Obispo, ug kan tanan nga kinarawat han sakramento han orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan nga pinmahuray na, kun in paglaom nga hira mababanhaw, pasudla hira ug an tanan nga mga minatay nga nagkapawa han imo himaya. Kaluoyi kami nga tanan, basi matakos kami makaambit han kinabuhi nga dayon, upod han baraan nga Birhen Maria, Iroy sa Dios. Han baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostol, ug han tanan nga mga santos nga nakalipay ha imo han ngatanan nga katuigan, itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, ug upod ha iya, dida pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an tanan nga himaya ug pagdayeg, Makagarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Amen. Amen. O Lord. Amen. Amen. O Lord. Dida kan Cristo, pinangako kita nga pinaagi han Anak han Dios, ay ginapadalan pagsunod. Bawi kami, Ginoo, nga tanan nagkalat-an. Tagi kami kalinaw hini nga mga adlaw, para sa pinaagi han panamang han imo kamaduluyon, dayuday mahigawas kami han sala, nga matalwas kami han tanan nga kasabukan, samtang malipayon kami nga nagpapahulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Man an ginhadian, an gahom, ug an himaya, yana ug ha kadayunan. Amen. Ginoong Jesu-Cristo, nga nagsiring ka man han imo mga apostol, an kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ginhahatag ko ha iyo. Ayaw usahay pagkulawin an amon mga sala, kundi pagtuon an imo simbahan, ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ug pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi, ha dayon nga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo. Ngan maada man ha iyo. Ipakita ta yana an kamurayaw nga naghahadi dinhi ha aton. An Dios nga nagkukuha han sala han kalibutan. Kaluoyi, kaluoyi kami. Kordero han Dios nga nagkukuha han sala han kalibutan. Kaluoyi, kaluoyi kami. Kordero han Dios nga nagkukuha han sala han kalibutan. Hatagi kami hin kamurayaw. Ini an Kordero han Dios, nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, barahan an gintatawag nga panihapon han Kordero. Dios, kay ginbusog man nimo kami han diosnon nga mga upang, pun-a kami hin kadasig, pasipon han Espiritu Santo, sumika kami sugad han kadutun-an ha kalangitan, ha pag-abot ni Jesu-Cristo, imo Anak, nga buyo nagahadi, hadayon nga katuigan. Amen. Salve. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcis nostra, salve. Ad te clamamus, exules fili Evae, ad te suspiramus, Amen. Ay, nagayabi. Ay, quia ergo advocata nostra, illos tuos misereres oculos ad nos converte. Ejusdem benedictum promum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, O dulcis. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Amus, Jesus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et anima, ut Divinum Filii tui habitaculum et vigiam enerentur, Spiritu Sancto cooperante praeparasti, dabot cuiusque oratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Bendisyunan unta kamo han Makagarahum nga Dios, an Ama, an Anak, ug an Espiritu Santo. Amen. Human an misa, baluna niyo an kamurayaw ni Cristo. Salamat sa Dios. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Nuestra Señora de Belén. Igampo mo kami. Sa ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. Maupay nga adlaw, salamat ha imo tanan. Maupay man.